Cek, cek.
Turia ni tuata, amanami, dohot na poso, na maribadah ti bagas joro ni tuata, suang songoni, nang na maribadah di bagas tabe via live streaming. Tabuka ma ibadata, marende ita sian buku ende nomor 565 ayat sada 1 ayat 3. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tumopalangit dohot tanoon, amen. Isedo jadi nakok tu dolok ni jaoba, jala isedo na jadi jongjong diha jongjongan ni habadion nai, halak partangan nalidang, dohot na ias roha, haleluya. Martangiang mahita, ale tuan debata, pargogo naso hatu dosan, amanami saleleng nilelengna, asi ni rohamdo, namangaramo ti hami, sian nasa ilaon, rasi rasa nuaeng, jala asi ni rohamdo, namangalehon barita nauli, gabe hanguluan nami, sai asi maroham, sai buai marohanami, jala lehon tondim nabadiai, asa watu sihami, sude panogu nogum, dohot pambahenanmu nabalgai, payan mahatam, di bagasan rohanami, asa mardame, jala sonang hami, jala lam imbaru rohanami, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami, amin. Marende hita.
tangihon hamuma patik ni debata, ima patik palimahon, sahat tu pasapuluhon. Patik palimahon, ikon pasangapon mudo natorasmu, asa martuaho jala leleng mangolu, di tano nanilehon ni Jahoba debatam diho. Patik paonopon, unang ho mamunu. Patik papituhon, unang ho mangalakup. Patik pawaluhon, unang ho manako. Patik pasiaon, unang ho olo makatidakon hata nasotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lombuna, manang hodana, manang diape unggasan ni donganmu, atong rap hitam mangido gogo tu debata, mangulahon patiki, alle Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon nahombar tu patikmi, amin. Marende hita. Tato potima dosata tuhadopan ni debata martangyang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan jala amanami. Hujo hamido goarmu damadiai. Alana targogot hami marningot dosa nami. Sai marasi ni roha maho mida hamion. O Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata, nagabe jolba alani hami. Namate, jalana hehe sian namate. Nama naik tubanu aginjang doho, mangondihon hami. Asi roham dihami, sai patok tong madihami, roha hamauliateon tuho. O tondi parbadia, pangapul dinamarsak, roha, pamalum masalut nabernit, binahin ni dosa nami. Romaho manginani hami, asam marlas ni roha hami,
mangulahon lomo ni roham. Hodo paritian ni nasa asi ni roha, say unang tulak hami. Say tangihon mahami, ho ale debata, ama, anak, dohot tondi parbadia. Amen. Tabegema hata baga-baga, taringot tu hasesani dosa. Ay dang adong imbar nii, ay saluhut do, pardosa jala hurangan, maradopon hasangapon ni debata. Alai akan nagabe pitor, binaen ni basa-basa, marhitesian asin ni rohana. Hinorhon ni panobusion, na marhite-hite Kristus Yesusi, na pinajongjong, ni debata, bain habangsa parasian, marhite-hite hapor siaon di budarna. Hasangapon ma di debata na diginjang. Amen. Marende hita. Tabegema hata ni debata, songon turpuk niari minggon, natar surat di Sada Samuel bindu 2 ayat sada 1 ayat 10, tajahama marsingkat soring. Dungi martangyang ma sihana, nina ma, marolop-olop maruhaku mida Jahoba, timbul do tanduku di bagasan Jahoba. Nahir tap situtu do pamangaku, dopak akka musuku. Umbaen nalas rohaku di pangurupion mi. Dangadong nabadia, tudoson Jahoba. Aedang adong dukon niho, jala dangadong partano batoan, dukon ni debataku. Unang say dati hamu, manengane ngahon haji gangon. Unang ruar hata jukat sian pamangan muna. Ai Jahoba do, debata napuna aka por binotoan. Jala ibana dung masing aka pambahenan. Marpanggolan besior ni ulu balang, jala marhos hatokohon doakan nang mandate. Aka nalobian na sailaon laho do matsari si panganon. Jala akan na raparhian, marlangge-langge, pola tubuhan anak pitu na holhian. Jala merus boti sitorop anak hian. Jahoba dona mabulu, dohot na panguluhon. Ibana patuaton tu banua turu, dohot panakokon muse. Jahoba do na mambaen pogos, dohot mambaen mamora. Ibana do paijurhon, laos ibana patimbulhon muse. Ibana pahayon siat mabuk halak na terjepohian. Jala dipatimbul na pogosi, sian gambo, orang pembuluhon tulampung ni akan nasi. Jala ditupukon habangsa memelion tu nasida. Jahoba dona puna akal jalan di tanaon. Jala dipaujak di atasna hasiangan. Say na ramotan na do patni akka ni asianai, alai say par endepon na do
di bagasan hahuluman, ianggo aka parjahati, ay dada binahen ni hagoon, sandiri marhuasau bawa. Saya natunduk dubana di Jawa, alak akan mamalau iban. Kulit unggulna di bandung kijang di atas tasira. Jawa mau akawujung di tanah Sogo. Jala lehonona amwelo tojana. Jala patimbulona Sogo tanah di Meses. Ima saatna, martua doaka na tumangihon hata ni dibata, jala na upeopsa. Amen. Marende hita. Tahat tidak kon maha porsiautai, songon na hina tindakon ni dongata sa porsiaon, di sandok portibion, rap mahita mandok, au porsia di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatu dosan, na tumopa langit doho tano, au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhon ni Maria, na gabi-gabian sian tondi parbadia, andorang so habubuhan, ido tuhata na tumau na bernit, di pangumuman ni Silatus, na mate terpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tuban watoru, na mulak mangulu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana pai mangusuk tanon manguhumi halak na mangulu doot na mate hau porsia di tondi parbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia doot dia sesahan di dosa doot dia tai mulak mangulu sogot daging ni halak na mate doot dia nguluan naso rasuda. Amin. Tabegema kur Gloria diudutima kur wilayah 2.
KBG Tikting Nini Uriata. Titing HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Minggu 14 Dung Trinitatis, 17 November 2024. Topik Minggu, namanahan roh di ujung Ido Paluauna. Kosok sada pertanyaan panipuli wilayah PHD Dohot Sidi tahun 2024. Huria Patupahon pertanyaan panipuli wilayah PHD Dohot Sidi tahun 2024 di Bagasan 2 hari, ima di hari Senin Dohot hari Selasa tanggal 10 lalu 10 November 2024 pukul 10.00 maringanan di ruang ibadah. Ima hari Senin Kor Ulaya Sada, Kor Maranata, Kor Inahana, Kor Marturia, Kor Amah Ulaya Sada, Kor Lansia, Kor Ulaya 2, Kor Gita Kasih. Di hari Selasa, Kor Ina Kamis, Kor Ulaya Sapulonom, Kor Gloria, Kor Kantate Domina, Kor Naposo, Kor Sending, Kor Amasion, Dohot Kor Ama. Tuganuk Kor asa paradehon ende puji-pujian si ende honon di partayangani. Tuganuk ruas naso anggota Kor boy mama dohoti pertayangan marhite nama milit sada sian ari naung ditutuhon di hari di Huriata, ima di hari Senin manang di hari Selasa. Bagi jemaat yang bukan anggota Kor boleh mengikuti ibadah penutupan dengan memilih salah satu hari Senin atau hari Selasa. Domutusi Tusude PHD kategorial pertanyaan wilayah Dohot pelajar Sidi Masohot Majo Satokin Sahatu partikianan non pina botohon marhite titing manang warta jemaat. 02 Ibadah kebersamaan wilayah Sabtu 2. Huria naik patupahon ibadah kebersamaan wilayah Sabtu 2 di hari Sabtu tanggal 27 November 2024 pukul 10.30 WIB di Bagas ni keluarga Bisar Halomoan Simauksong Marintan Boru Simbolon di alamat Inspira Paso Kapling 80 nomor 6 Jagakarsa Jakarta Selatan. 07 Wisuda Sekolah Alkitab Perempuan HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Pelaksanaan wisuda Sekolah Alkitab Perempuan Manang SAP HKBP Distrik Walu DKI Jakarta tahun 2024 dipatupa di hari Rabu tanggal 20 November 2024 mulai pukul 10.00 WIB Satu Nasidung. Nama ringanan di HKB Pasar Minggu Jalan Agabe Tuan Rumah. 04 Gelar buku manang pameran sian BPK Gunung Mulia. Di hari Minggu Sanarion Minggu 17 November 2024 sian pukul 7 sahatu pukul 12.00 WIB BPK Gunung Mulia sada sian penerbit Dohot Toko Buku Rohani patupahon gelar buku manang pameran nama ringanan di Jolo Pitu masuk ni gerejata. 05 Dewan-Dewan, 05.1 Dewan Diakonia, 05.1.1 Seksi Kesehatan, Bank Darah, Marpardomuan nanain dibentuk IMA, Bank Darah HKBP Pasar Minggu, Pilangido Tusude Ruas ni Huria, na bersedia dohot kerelaan, laho mandodohon darah, na sewaktu-waktu laho mangrupi ruasta, na membutuhkan asa dileon ma datana marhite na mangisi link, songon naung tersurat di buku Warta Jemaat. 05.1.2 Seksi Pendidikan, penerimaan peserta didik baru. Taman Kanak-Kanak Terangkasih menerima peserta didik baru tahun ajaran 2024-2025 jenjang kelompok bermain umur tolu sahat 24 tahun, jenjang Taman Kanak-Kanak Menang TK A umur 4 sahat 5 tahun, Dohot TKB umur 5 sampai 6 tahun. Tua kajemaat na adong yenakon manang pahopu na marumur songon naung di patoran di ginjang dihimbau
asa Jaktarhoma Marhite nama kubungi Kepala Sekolah TK Terangkasih Ima Ruth Magdalena Simanjuntak SE dengan HP 01 0813 61581615 dan Nyonya Pangaribuan Ameliana Boru Sinaga dengan nomor handphone 081311512441 manang na langsung mendatangi ruang kepala sekolah pada hari kerja pukul 08.00 sahatu pukul 11.00 WIB. 05.2 Dewan Marturia 05.2.1 Seksi Sending Pangibation Huria di hari Minggu Sadarion Minggu 17 November 2024 di hari Parmingguon pukul 10.00 WIB Borhak Do Ima Dewan Marturia Seksi Sending Dohot Pungwan Korsending Niuriata Laho mangibati hakapero gate sepatan resort Kuta Bumi Ima na laho rapak marsaur mamuji tuhata jalan di laho mangindehon kor puji-pujian dan diuluhon ni amang pendeta Rijon M. Sihaan STH. 2. Persekutuan Keluarga Muda Manang PKM. Persekutuan Keluarga Muda naing patupahon seminar pembinaan jemaat dengan tema membangun kebiasaan digital yang positif sejak dini dengan pembicara Ibu Susi Rio Panjaitan nah dipatupa di hari Jumat tanggal 22 November 2024 pukul 10.30 WIB maringanan di ruang ibadah gereja HKB Pasar Minggu. Ibu Susi Rio Panjaitan Ima pendiri Yayasan Rumah Anak Mandiri dosen di Universitas Katolik Atmajaya. Pendaftaran Boima Makubungi Rio Simatupang dengan handphone 081197874246 Dohot Nyonya Situaidu Tabar Sandra Boru Sidabutar 0817990484 Tetanyakon Ma Asa dengan Merdalan Seminari Tolu Seksi Sending naing patupahon gathering dengan tema dilayani untuk melayani nah dilayani motivator nasional Bapak Perlindungan Merpaun. Kegiatan on dipatupa di hari Sabtu tanggal 20 November 2024 mulai pukul 10.00 WIB maringanan di ruang ibadah gereja HKBP Pasar Minggu. Getringon ditujuhon tu Dewan Marturia, Seksi Sendik, Seksi Musik, Dohot Seksi Multimedia, Korsending, Tim Doa, Tim Musik, Song Leader, Pianis, Organis, Tim Ibadah Khusus, Tim KTB, Dohot Tim Multimedia, tatanyakon ma asa merdalan dohot dengan kegiatan ini. 06 dadanak nasorang. Di bahasa-bahasa Tuhata dosa dadanak boru. Nah di hari Selasa tanggal 12 November 2024 di keluarga Hampri Dumpal Persaulian Sihombing Yuni Tri Sanjaya Boru Hutapea alamat di Jalan Kaca Jendela nomor 5 Kelurahan Rawajati RT 008 RW 008 Jakarta Selatan wilayah Sia Ipasdo dan Naki Soni nang Naturasda. Pitu ruas Niuriata na bulang tahun saluhut ruas nang Parhalado Hakai Pasar Minggu pasahaton selam ulang tahun ma tuhamuna saluhutna ruas na bulang tahun hatu tubuh dohot na bulang tahun Parsaripeon Mamukas yang tanggal 17 sahatu tanggal 20 November 2024 hata di debata nagabi ojahan nilas ni rohat tai dienet dosian besalmen 20 ayat onom tongon tahe dengan bahasa dohot asli roha mangihut-ihut ahu saleleng ahu mangulu jala dung mulak ahu masuhok kuma bagas Jehovah saliling lelengna kosongwalu ruas namar sahid tuakar ruas namar sahid na dirawat di rumah sakit dirawat di Jabu rawat jalan dohot akan namar sahid menahun dohon naima saya di pasu-pasu tuhat taima sude pangubation na di jalomuna tibu malum para sahitoni tatanyakom manasida asa tibu malum sian para sahitonon daftar ni namar sahid nomor sada Jonya Lubatobing Borat Tupulu nomor 2 J Simungsong nomor 3 Junianto Simajutak nomor 4 Donya H Hutapea Samosir Samsia Boru Tauruk
Nomor 5, Nyonya Panjaitan Dumaria Boru Takubolon. Nomor 6, Nyonya Siboro Roslinda Boru Sikiro. Nomor 7, Bistok Situmorang. Nomor 8, Nyonya Tampunan Boru Sitorus. Nomor Sia Elida Boru Sitorus. Nomor 10, MT Buta Barat. Nomor 11, Kezia Boru Sinaga. Nomor 12, Situa Insinyur Ria Raja H. Simatupang. Nomor 10, P. Silalahi 14, August Prangto Nainggolan SE. 15, Anderina Kartini Boru Sihaan. 16, Insinyur Oka Aruan MBA. 17, Situa Rosita Boru Manurung. 10, Nyonya Situa T. Sihaan L Boru Siagian. 10 Nyonya NOP Sihombing Boru Hutagalung. Nomor 20, Profesor Dr. Taralan Tambunan. 21, Nyonya AW Sihaan Boru Panjaitan. 22, Hotman Sibuea. 23, Nyonya Sitorus Binur Boru Manurung. 24, Daulat Tahir Nabi 20. 25, Nyonya Situa E. Lumbatobing Tiar Boru Pasaribu. 26, Anita Rosemary Boru Sianipar. 27, Nyonya Munte Berliana Boru Manulang. 20 DH Samosir. 20 Sia Nyonya Hutauruk Boru Simorangkir. 30 Nyonya Segian Rustika Boru Parapat. 21 Nurdin Manurung. 22 Nyonya Hutauruk Boru Simajutak. 23 Kevin Sregar. 24 Dr. Andus Masaka Buta Barat. 25 Nyonya Siamora Boru Simajutak. 09, di hari Minggu tanggal 24 November 2024 masuk Mahita tu Minggu ujuk tahun Pahuriaon. Laos di Sido Tapatupa Parlingotan di Aka Ruas Ningriata Naung Monding di Bagasan Sataon Pahuriaon sia tanggal 27 November 2027 sahat tu tanggal 24 November 2024 di Parmingguon pukul 7 pukul 10 doho pukul 10.00 WIB. Titing na sujinahawon doho parepengon ni Uriata boy mata jaha di titing naong di parani Uriata sonima titing di Uriata di Bagasan Samingguon Horas buah-buah. Kami sampaikan kami menemukan sebuah dompet dengan ada identitas di dalam atas nama Natasha Fitri Hotmasihite. Kalau nanti bisa ada orangnya bisa diambil di konsistori. So ini mah bobo sakai muda. Tabegema Kur Ama.
Marede hita uhut papumu pelean. Nyanyikan ayat keempat. Dame ni dewatana sumurung sian saluhu naroha imana mangaramoti aka ate-ate doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhuna. Horas samanginang. Selamat hari Minggu ma dihamuna saluhuna. Iya, hatani dewata dihita di bagasan Minggu pa 24 ton ilo tehe 24 dong Trinitatis
tersurat do di Evangelium di Matius bidu 24 ayat sia saha rudi ayat 14. Matius 24 ayat sia saha tu ayat 14 ujaha madihita nangek ma tapayuti-hut. Dungi pasahaton namahamu tuhapor suhon. Pola pusaon na dohamu gabe hosoman ni bangso saluhu nahamu ala guarhu. Jadi torok ma tergasip ditikii gabe masih jehean jala masih hosoman ma dungi hehema lan panurirang pargagap mangaliluhon torop jolma. Jadi ala nalam rarat naso uhum lam tungalina ma haholongon ni roha di jolma gudangan. Alai namanahan rudi ujung ido paluon na laos barita honotod do barita naulion nataringo tu harajaoni dilihat portibion laho makatida koca tu saluhu bangso dukpei asaro ujungna. Ujaha solat nari ayat 10 do 14 alai namanahan rodi ujung ido paluonna laos barita honotod do barita naulion nataringo tu harajaon dilihat portibion laho makatida koca tu saluhu na bangso dukpei asa ro ujungna. Ido saha ni turpukta dihita saluhu na akamanginang unak sumol sol dipudi dada puda doho si paingok naso ada ido atar songon ido hatan itu hatau sasitong na holat tapi opi ngabu hita mula nuai ido to apalagi mulunuk tabigi nak kaningan edeni wilayah 2 hulan wilayah 2 majoke na pola doho wilayah nasing iya hulat tabigi kini wilayah 2 na meredei sasitong nga nunga dilubahuni tu tanggal 24 minggu juk tau perhuriau mulunung rotu hani darung bisibono giaha mulunung saha tikita darung dohonota pai majo pettijo abuku marsahid dang muli lope boruku sedenai seherahita no marga di nasida jalan nasida no marga herahita na kumolong sin nasida apa ya dewataro na kumolong itu tahe iro kan dang dung mati jolmai memang kami sangat mengasihi engkau ya Pak tetapi Tuhan lebih menyayangimu daung dang dung mati nang ditiki mangulu be ikut dohonot tadui merna wahabi dangau kolong jalan lebih bertanggung jawab di hamur ruas ni huriau nak pipadi tahu Tuhan hidup doho di keluargaku doho di hita na pungu di bagai setikyo alai sasitonga dangalung be na meragukan cinta kasihmu na tuakana hinolong muna dangalung na meragukan dang naneng gabi madokon sasaotik mahita sumuru sian holong ni rohatta mida sinoduk, mida parsoduk bulun, mida kamata doh akena kota dam. Dan gawe moru kualitas ini holongi molu didok debata doh molong disudi aka gulmi ningoduta. Jala memang ikon au honot tadui. Ikon hangul honot tadui. Kita harus mengaminkan itu dan selalu kita harus menggumulinya iko pasirang gutonot tadui. Asalam nal argani ngului di hita. Asalam takas, asalam tadi di bagasan ngulutta, ditiki na mardala-dala kita, ditiki na makatai kita, ditiki na mangulahon aka ulota kita. Betul-betul kita harus menghargai hidup itu. Kita harus menghargai walau hanya sedetik pun nafas hidup yang diberikan oleh Tuhan kepada kita, kita harus menghargainya dan memaksimalkannya sehingga ada banyak gudang aka parbuini ngolu nawita parbuihon nagabe si dayon nagabe
si hanguluhonon nagabe si hatidakonon ni akasuddu na mangihut. Iruto. Jala ido panidang yun ni parpesalme ni soalnya si Jesaya. Jesaya pikir tehi aku menggendong muninna kan. Ono pelopat tayo opak do tahi ido kan. 54 itu rak gerek kauman. Aku menggendongmu ninna. Parorotokku doho. Di parorok di mata doh kita. Ido musina hingga tidak kun ni parpesalme 70 sada esap lalu saharo di hadohu dohot haubanun unang tadi kuna wali Tuhan paima hubarita hun hagugo omu tu akan ahu popar. Alani di hamu kamang do taminang setuju atau tidak, mau atau tidak. Olu manangdang, adong do diigil debata siang ngulu tahun. Adong do diigil debata siang perdalanan di ngulu tahun. Siang gugu munai, siang pikiran munai, siang hamora munai, bahkan siang hapogosom munai. Adong do diigil debata nagabi si hanguluhono ni akana dihumaliak. Manang na tatadda pi manang na sutatadda. Alani diganu perdalanan ni nguluta, diganu pertikin na pinasaha ni debata tu kita ikog gawe lomo ni rohan ni debata mana sau. Ikog gawe pasu-pasu mahita tu sadok akan na humaliak kita. Ipi nga biasa. Nga biasa tuk taulahu ni. Holani persoalan na manotong do kontinuitas do jala teratur. Manotong do, odo persoalan yang paling pelik yang harus kita pergumuli Bapak Ibu Saudara-saudara. Itu topik di minggu tersedarion. Nama nahru di ujungna ido peluona. Nama nahru di ujungna. Mana ngaha pena masa, las ni roha nang arsa ni roha, perdalanan ni namar nakok tuat, lika-liku kehidupan banyak onak dan duri, dan banyak lagi pergumulan-pergumulan. Di kantor, di jabu, di pasar, di bertiga-tigaan, di inganan nama ngajari, dohot dia ke inganan muna mangulahon. Sejujur dohot ko sa sitong ni apapun yang terjadi, itu semua adalah titipan Tuhan, itu semua adalah pinjaman Tuhan, yang harus kita jadikan songol langgatan perjamitan. Iko pakiota du sudei. Meneng na parkator na tibo hamu kamang do taminang. Manang na parkator na redep pamuna, manang na perdala-dala kamuna, manang na sirabuta kamu song na do nakadiba. Iko gabe langgata di pakiota, pakiota mai laho memerita ho berita nauli tu sadok jolma. Dang gabe inganan laho marungutungut, dang gabe dalatta laho manguhumi, dang gabe dalatta laho mamusa, dang gabe dalatta laho paholakon asini rohani debata. Karena memang kasih dan karunia Tuhan tidak akan pernah bisa dibatasi oleh apapun. Amin. Romualu ayat 30 sia tak kasih dokoni. Dang arung gugut gia. Dang margello kita. Songo dia pe hadu maota, songo dia pe hamorauta. Itu. Songo dia pe hagugu ota. Dan terbaik kita mengabdi asi dohot holong ni rohani debata. Amu amang dohot taminang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Terberita do turpu jamita. Jamita di dolo Zetun. 25 sasitonga Yesus secara muluhuduk secara tertulis, secara teratur di buku Bibilon. Nah, burun notah tidak koni. Merjamita dalam arti betul-betul menanamkan sebuah rule model. Naikon hangulu hononia kasisia dohot akajolma nama nangihun Yesus pada saat itu. Nah berjulu burung duta jahak kamang duta menangi Matius 5 sahatu pitu yang terkenal dengan khotbah di bukit. Itu teh, itu. Nah, di situ ada diberikan poin-poin penting yang akan dilakukan oleh setiap orang percaya. Hal berdoakah, hal berpuasakah, hal memberi sedekahkah, hal persembahankah, dan apapun itu semua. Asa unang gabi rabuse nguluni akan namang hutok Kristus. Asa unang tipel toho di ulaho jolman ni ulaho ni.
Mangihut-ihut daw. Haporsiaw tadang haporsiaw na mangihut-ihut. Iman yang pasti dan yang jelas dan yang jujur. Itu haporsiaw ni hala Kristus yuto Kristus. Songo dia perpilihan iko betul-betul jujur, jelas dan pasti. Songo ni nang parpuasao, songo dia parpuasao jujur, jelas dan pasti. Dang gabe naeng majalo asini rohani jolma uban gay marpuaso gitu. Jahamun no di biduonom di Matius. Dang gabe asa perengon ni jolma alani ido di do Jesus do manangisi neneng marpuaso mersua matorus ninna asa unang songonna mendung buhina. Asa unang gawe herana marmiak-miak buhine perdopahan ne. Itu martangi yang may mana diorui ma aka kegiatan-kegiatan. Dak perubahan jam. Memang benar-benar marpuaso. Alani astuan nina marpuaso adalah tindakan-tindakan moral, tindakan-tindakan agamais, tindakan-tindakan moral. Mangotapi pamangan asau nang sudah dugugu si pahata-hata dongan itu teh takoto arung dusun na giut pahata-hata dongan na sudah gugugu memang sudah dugugu sudah tiki itu kan itu teh so kamu tuakaina do baru ya sudah dugugu sudah dutiki saya sumakabi ahana mana yang bayonok kutu dong ako parwarwahon. Nah, muli suku kamu di dia mempersudah ini sudah. Hola lau memikiri nana yang parwarwahon dongan, daktar bak kita memikiri na dengan nana yang sulota. Itu persudahnya. Dola nak kana asing. Mama kitiki dola nak kana asing. Mulut ida di Matius 5 sahat Matius 7 tak kasih do kondisi di pajosor do disi poin-poin penting. Muluwi tajah sama dia dua bidu tulu bidu. Jadi bidu 24 tahun khotbah Yesus di Bukit Zaitun. Onwa lebih kena kepada aktualnya. Lebih aktual. Jaladada hola tujolo salaka dua laka torus nama tujolo dau sadau ini dauna. Itu benda gabe taringot itu son eskatologi. Itu benda gabe taringot itu son masa maranata. Itu benda gawe ditaringot son ujung kita onon, ujung iportibio. Alaya doresoi, aso nang gawe terkotak-kotak pikirata, aso nang lau hita mengalupa dau tu jolo, HP na di jolo nisi malolok tapi tak kiata pasari-sari. Asa unang gawe holana mengalupa tita dau tu jolo, nang pesa sitong na rikodo mangarana pita dau tu jolo. Aidu borha do turpu jamita omolo taida ayat sada do ayat 2 ditikina pina tuduhon ni Jesus bagas joro nama ceuli baga kia bagas joroi mungkira ubaga do pera bagas joro alai pitor topudu Jesus ditikina darong bidisi 2 batu nemertid dininna padang longang jol mabigi upikir molo rojis no hang di do tu hita songoni mungkin gabe ke bakaran jenggo do hitu aisyo ninna to halapatan ni sudio. Alam memang di boto Yesus do parohau ni sudia kana toropi. Di boto Yesus do haru di bagas rohe na toropi. Haru di bagas pikiran na, di bagas joro na sida alai mau tahu do pikiran na to kana asing. Martangi yang do na sida alai sabula do pikiran non, lau martangi tu debata sabula nai. So hubo to beng na tu dia. Hudu lima nasakat di bagas joroon, martangi yang maret di papungu pilihan, pasahatu pilihan, ditik itu jolo, rotu jolo songo nasakat dengan uli bagas. Ayo subino tu dia parohaon na doho pikiran na, mau tahu do. Iru dan Yesus sian akan atoropi, na masuk tu bagas joroi, songo ni bagas ni jubah na sida gabi. Songo jubah kom merasa deh. Awang mana masuk padi tu bagasan. Marjamita songo nawo manguluho per minggu doho lah kana asing hale pitor topu tang rikok be inganani per jamita muninna tang rikok be inganani per minggu muna ayo woto do songo padok ni Matius 20 sede 10 sia itu kamu ditorinna tajajo Matius 20 sede 10 sia.
Kita buka sudah Matius 20 ayat 10 sia. Usaha marah asal lebat takas tabo tu. Dungi di ida madidalani hau ara sakabona jadi didapot toma. Habe hola bulung sabing do Jepang sadisi. Gabi didok matu hawi. Nasu jadi beho merperbui olak neon. Jadi pitorahar mahawi. Itu rahar mahau arai. Tabo tu lapatan ni. Dang rikok beho merjami tu. Dang rikok belanggatani pakemu. Lau memerita berita kuninna. Ayolah kata sabing do harus sepamangamu. Anggo pangalahom sobino tu besong dia songenanin. Itu batu ahabit ay lapatan do. Anggo songon dio pangalahokku. Nang bagas joro na ni hudulan ni sudia kan ni hudulan ni ruasin huri hakai pasar minggu. Tak pola rikok be abukok kamu metu sahaninna. Barakin atat tu batu ahari kok ni hudulan. Anggo hola jugu do hita di so dung mulak. Kembali ke habitat semula. Hatana sogir hian lebih usogir perhatana di luaran. Persibalik hata hian lebih persibalik hata mangalak manaruh kata. Padobo panidus dohok pertudus ibana ni hulana seliliku. Ido na hulana ido latar belakang ubana gabi do Yesus. Dangarong be ditikina dua batu mertidi. Ido. Karena memang holan haulion ni perduru na ido na saya di pasari-sari kamu. Hanya tampak luarnya saja, hanya casingnya saja yang Anda selalu perhatikan, isinya entar aja. Ido na tadi tu upama hau ara nagok bulung nei. Hau ara naribu bulung nei, macerata bulung na. Hape disiga mananggo sada perbenaran dong. Nang bagas joro na ni Yesus na sinuri rakon ni Yesus dang ditikina darong bedua batu bertidi. Aina disiga Yesus do mana nala Yahudi pei, mana nala Gori pei, mana na si boto sura pei, mana nala Levi pei, mana na perdala-dala pei, mana na per minggu pei, disiga Yesus dang adong. Hola na masih hosomat dulon na. Hola na masih tobisat dulon na. Hola na mangahu tu diri na bedo diula. Anggo manariho dongan na diuliang na tuksu siwada do. Ima fakta na terjadi pada saat ini. Jala duko disuruh rakut Yesus lemadong manau songhian. Na jahatil lem jumaha ma. Panakku hian lem diahu sudi. Padobo hian lem diulahu sudi ke ulau padobo. Idu benda gabi arong di sonak kamang do tamenang. Mulu di pacozor musim mulai siai ayat 10. Jadi torok ma tergasip, gawe tergasip jol mai ditiki gawe masih jehean. Baik kamu mah. Masih jehean, masih hosoman. Hehe ma panurang pergagap. Panurang pergagap. Perjamitan nalipe. Pedita harian do borngit tahe. Aku manurut cong. Jol mana giok rohana mangaliluhon. Lado nararat souhum mangulahon na souhum lam tungalina maha holongoni. Ayat 10 satu ayat 12. Ima ngamasai lam tumasana mai. Moloso hot kacing-kacing ni haporosyauna. Ima to. Moloso apalahya di jahabibil di jabu. Molo holan na marguredde do ro tu gereja. Molo holan na ning maredde do ro tu gereja. Molo holan na nang potorop-torop si majujung do. Do holan na kana asing. Huruk na kaning molo soho kacing-kacing ni haporosyauna. Dang di pasari sehari. Dia tidak memberikan asupan yang baik terhadap rohnya. Aiko sari honot tadoi akamang. Sehingga timbul muncul keseimbangan. Dada holan ngulu portibio na tapasari-sari. Nang pidi portibio do pihita. Dang naneng madokon na sorikot aka uram-uram naro na siya portibio. Itu penting semuanya. Tapi keseimbangan itu juga amat sangat penting. Spiritualitas. Jadang na marmemya mempostil Paulus madokon pasomal-somal madirim bangulahon
hadaulaton partanyangon mangulahon akaulahon menghadirkan kebaikan Tuhan, memelihara jiwa batin kita, apakah setiap pagi, apakah setiap malam bersama-sama. Itu amat sangat penting untuk menjaga hati kita. Asa margugu hita mulu pe masa akan nasi songoni. Ayadong dona reaktif. Ada saja orang yang reaktif menjawab apa yang sedang terjadi. Di ngotamu do pe ahana masa uji memang anggo salah au ngatam matau marsikola tanggal sia bulan sia tau sia puluh sia. Di ngotamu di Nadi Badung. Pondok Nabi. Yuk, ngotamu do pe kan? Ngotamu be kan. Ido. Dapola do honok kumargahai. Ido. Tanggal sia bulan sia 2100 sia puluh sia 2000 sia do teh. 2000 sia do teh dah sia puluh sia. Alana ngapa di tau di sihui ngo. Rona madebata ninna. Tuhan akan datang ninna. Lau mangalap pita ninna. Arong mo naman adikko karejuna. Arong mo na merisaing anak nasya sikola. Itu kan? Itu berita ni Pondok Nabi Ujui. Reaktif. Arong do binalu bisini, so pangalahon na di sono. Darong bedua betu na berti di sini. Masa eskutologi akan datang, masa akhir zaman akan datang nina. Lam Jumahat akan aja hati. Alai mulu adong do pertahanan na di bagasan daging dah. Dang na huruf na sekutai dah. Pertahanat ta na tapasari-sari na sairaon. Majahatan di debata, manangi hokatan di debata, marparsaurat dohok debata, anggui mergugu mahita. Anggui sanggup mahita madu depart from misatan. Do mahu ale polisi nau. Ai dok debata do sasitonga nang pegok akahamaolon. Humut talak karubian, roa koronggur melihat-lihat, longsor baju doh dan akansi sebagai tanda-tanda do dang hidup ujung dan ini kan. Dang hidup ujung dah. Hera pa bebeo do pe ninna di ayat walu. Ibu tahu do pa bebeo. Proses mau melahirkan sakitnya amat sangat takut tu si Hami sungguh dia cik ni memang. Alai mengida perlu pahammu akai inai ujui tak ni mino tu sungguh dia cik ni nama bebe. Alai duk saya ma bebe duk sorang na sorangi. Lupa du sudah kan. Berarti itu sesuatu puncaknya. Ketika kita mampu memenangkan segala perkara, mampu menyatakan depart from misatan bukan dengan kata-kata saja tapi dengan perbuatan, di situ kamu nangani tarida. Di situ kita dipabotohon bahwa inilah tanda-tanda eskatologi. Jala tanda-tanda yang akan namar eskatologi sasitongna dang nahaci, dang naparir. Ale ketika kita mampu melewati nahaci dohok napariri. Manahan rudi ujungna ido topik ni ikut saja tu manangisi na manahan rudi ujungna ido peluau atong isima akan naneng melua hita sudah amin arong naneng sumelua di son hita akan naneng melua masih hubasat tedope oman wae aruk tolu rekomendasi nabui hupasahat di son akamang dokter minang na perjulu sahali introitus nak kaningani. Isudu nasahat tu dulu ni Jahubah. Aka pertangan na lidang, dohot, parroha na iyas. Ido intro itu udangan nasahat tu hita. Tuakati kinengeneng ro, itor tinggil ju hita mabige intro itu. Ido bagian ni jamita. Inti ni jamita dui, intro itu. Isi do nasahat. Tu dulu ni Jahubah. Siap Psalm 24 ayat 32 dohot ayat 4. Siapa yang akan sampai ke gunung Tuhan? Ope hamu akarongaku nahina holongan. Marsi hohok mahamu somu bauba. Marsi hohok mahita somu bauba. Berpegang teguh. Jala lem sumurung matotong di bagasan ulau ni Tuhani. Ai di boto hamudo dang magopo halu jauh muna. Dang magopo halu jauh muna di bagasa Tuhani. Lem sumurung ma di ulau ni Tuhani. Porsia mahita. Orang yang selalu melakukan hal yang terbaik bagi Tuhan.
dengan berbagai cara, dengan berbagai metode. Mulutung gabi direhei jol mahita, mulutung gabi diasta hita, mulutung gabi dibully hita, mulutung gabi dipasiak kita, dirancang rancangan yang tidak baik terhadap kita. Porsia mahamuna jala ingok ma unang ulu hamu muba sienna burju gabe dang burju torus mahamu burju manang naha pe di jol matu hamu ingot tamu mengulu do debata martanata do debata marnida do debata porse mahita disi manangi sepe na mangulahon na sudah enggat tu hamuna. Tetaplah jangan berubah menjadi orang jahat, tetaplah berusaha untuk menjadi orang baik, karena orang baik pasti akan ditolong Tuhan. Amin. Martang yang mahita. Ali di mata jahubah amanami na marhabangsa di Banua Gijang. Puji-pujian hamulateo di pasahak rohanami tuho. Di dongane asini roham hami sahak rodio bastikyon. Pasu-pasu mangulu nami eli Tuhan asa marlapatak kamion bahen hasangapod diho. Nang dihasiangan nalam mengali holong ni rohaw nalam martiburak akahajahaton lam giyah kekuali Tuhan mangida pangalaho nami alai di bagasan o bason apala takas do di pabotohok ko tuhami manangisi na manahan ro di ujung na saya jupangat do akan nauli saya pehonom murutangamu na labok jalan usun badiai manugu-nugu margogoihon mangurupi ay nagale do hami talpe do hami tuhamagoan alai ari-ari ningulu nami ditukul hodo di padirga kodo si majujung nami tagantuki dihapus codo ilu-ilu nami tagam maraburan dia lusi hodo tangyang nami ditiki na mangangguk-hangguk kami martangiang marcuara naguku tuho disomahami li Tuhan paida-ida akan namasa ditongan ng ulo nami na makirim asalam lumehet sa luhut na asimaruham molo di luwaso kami mamungoti bagas jorom sa darion gudang do di igil hosya kami li Tuhan ganuk marsada-sada nung asahat hatami uhirhum matutu di puso-puso nami asa jala paingot marhiti tordim ajari tugu-tugu jala tabay madihami habisuhod dohot hatawon laho mangulahoni asa gabi paso-paso hami marlapatang ngulu nami edaku boto itak niya digang ngulu nami on sugo do haduad do tukodo si bahin na jadi alani bitcha di luaso hami dihasianganon marhosa hanguluan gariada marhahi pason ajari jala tugu taiti rohanami mangulahon akan nadinggani itak ni nabui huulahami ajari hami li Tuhan asa gabi pasu-pasu hami huboto hami do li Tuhan gok akan na makasuguhok kami alay hodo haposan nami molo di dokuko saya nado nganak kudu hamu rasi rasaro ajal ni hasianganon tutu porsia mahami disi di padongani ommu dongani mahami tutu hati dakonon nami hangulu honon nami ma hatami pasu-pasu masude ruas ni huriam napi narhamaolmu marhite-hite akka ulaon naganu marsada-sada ajari nasida tugu-tugu dada naswada hamaolon niado penyakarwas ni huriamon marsiranggu do nasida di katorna di parkarejuan na di pasar di parsikkolaan di instansi pamaretta doho di instansi swasta marsaing do nasida gok akka napatubu-tubu akka gasip tu nasida Tuhana si roham sasitong nga siyan na huboto hami nung nga diod di hoko hami nasa ilaw ay horo mangabi kami
Saha rodi hoduhungo dohot hawanun tung nasujadi tadi konomu hami. Alani i di bagasa tikon hupapo cami marohanami lempos marohanami li Tuhan. Pasahatud diri nami tuho huhut ajari jala tugu leho pertikian di hami lahu mangulahon akka ulaun nadinggan. Mulutung gudang akka ruas ni huriam. Dak songon kesempatan na nilihom tu hami di bagasa tikyon alania kapar sahiton, alania kahamaulon, alania kapartikian, asi marohamali Tuhan. Pasu-pasu ma akka dongan nami i. Terlumubi akka namar sahit. Hupagonggo pokai matutangamu nabadiai. Akka naung liling marsahit di bagas nasida, naung sahih menahun, akka na lagi perawatan, naung jinahahon ne amanami pertiting na kaning, terlumubi ali Tuhan, na marsiranggu di hahi pasonna, dinapeak na sida nuaing, di rumah sakit, na majalo pangubation secara intensif na sida, ima inang nenggulan buru sitorus, Kejia boru sinaga, Anderina boru siahaan, Situa Rosita boru manurung, Profesor Dr. Taralan Tapunan, Daula Tahir na 70, Inang Situelu Betubing boru Pasaribu, Anita Rosemary boru sianipar, dohot akka nasubui hugwari hami sada-sada li Tuhan, hasi marohama li Tuhan. Hupangido ma di bagasan uduk serep ni roha tuho na rap pami doho sudia karuas ni huriamon mangudukon di bagasan tod dinami jama pamatang ni karuas ni huriami pasu-pasu obat naksi panganon asa ima li tuha parhitiammu mangalehon gugu dohot hamalumun ni sahid bu sahiti siap pamatang nasida jala solukon gugu dohot hai pason papos rohani sudah keluarga li Tuhan nah hodo pangubati na sumurung sian saluhut akka pangubati na adong di sisik ni tanoon debata Jahoba amanami songoni nang akka siulaw ni huriam di bagasan na sa minggo pertanyaan ujuk tahun dohot akka seminar asi roham patulus may hobbar tulomoni roham laho mangaroro toddi nang daging nami asa setotong mangulu jala mangula di bagasan asini roham pinuji pinasanga magwarmo ola nyon rodi saliling nililing na amen tapasaha mapiliat akamanginang huhu mahita marede. Jesus dumani, Nasroham, Jesus si pangurupi, Nasroham, notabor seyaoni, nohapos ni rohami, madongaton Jesus si Nasroham.
Yesus Tuhan bilas Tuhan, jangan datang di bilas Tuhan. Tuhan membantuku demi dahulunya, salirin di gulu bilas Tuhan. Las Tuhan, madulaku Yesus impas Tuhan. Bersinar damai beta makiri budi, madulaku Yesus ilas Tuhan. Yesus Tuhan bilas Tuhan, Yesus ipaguri bilas Tuhan. Aku bersiani, Tuhan bersiani, madulaku Yesus ilas Tuhan. Las Tuhan, madulaku Yesus ilas Tuhan. Bersinar damai beta makiri budi, madulaku Yesus ilas Tuhan. Martang yang mahita tapasaha mapiliata tu debata. Ali debata amanami na di banua gijang. Horo haroroan ni saluhut silehol lehon nadinggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami ma siyan na nilehom mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaomu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehol-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alia manami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say sau malomone roham di banua tongaon, songon na di banua gijang. Lehon ma tuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Hamu di bagasad dame, jalo hamu ma pasu-pasu na siya debata. Di pasu-pasu jala deramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata ma buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan debata ma buhina tuho jala di pasaor ho madamena tutodim. Selama hari Minggu Tuhan tama nama masuk-masuk hita. Horas